lagi sama saya Rahman Banda. Posisi saat ini kita berada di daerah Karpan dan tepatnya hari ini hari Minggu tanggal 6 Oktober 2019. Jadi rencana hari ini kita mau ke Pasar Mardika. Namun sebelum ke Pasar Mardika kita mau cari buah kelapa yang ukuran kecil, yang sudah jatuh dari pohon. Jadi mau rencana dibuatkan obat. Jadi pohon kelapa mau diambil, nanti dibuatkan obat buat adepatan, jadi obat batuk. Oke, nanti proses selanjutnya kita terus. Guys, ini buah kelapa jatuh yang saya masukkan tadi. Jadi ini untuk nanti dibuatkan obat batuk. Kebetulan ada kekuatan sementara batuk, jadi kita gunakan buah kelapa ini untuk dijadikan obat. Lewat. Oke, karena buahnya baru ditemukan satu, jadi kita mau cari lagi. Ya. Jadi ini guys, buah kelapanya. Oke, kita langsung balik. Cuman dapat satu buah, jadi sudah dua. Bentar. 3 cukup. Oke, mau taruh apa udah di bobot. Bapak, ganti-gantian toh Bapak dapat pertama. Yang kedua beta yang dapat pertama. Yang ketiga pagi yang dapat pertama. Oke, saat ini kita sudah berada di Pasar Mardika, yaitu di Pasar Ikan Arumbai, Kota Ambon. 160. Kita mau lihat ikan dulu yang mau dibeli.
Jadi saat ini tepatnya sudah jam 8.00. Oke, banyak jenis ikan batu-batu, ikan tuna. Dan tepatnya saat ini sudah berada di dalam bangunan Pasar Arumbai. Uang balik bang. Berapa 2.000 cerita mah 2.000. 5.000 7. Berang ke situ tas. Abang. 310.000. Tas. Pagi. Ada itu. 310.000. Siapa yang ambil backup tidak bisa pisah. Siapa ambil? Barang pas 10. Kamu udah 20 kamu. Lampas 10. Kamu udah 20 kamu. Jadi perusahaan masih lakukan mana? Sekeluar baik. Ah. Kalau 12 Oke, belanja ikannya sudah selesai dan aktivitas Pasar Arumbai di pagi hari cukup ramai. Dan selanjutnya kita mau langsung balik. Oke. Oke, jadi buah kelapa yang kita dapat tadi sekarang sudah diproses. Sementara dibersihkan. Cara buah kelapanya dibersihkan dulu, guys.
Oke. Jadi kelapa yang kita perlukan untuk obat batuk hanya diperlukan sebagian. Jadi posisi ini yang saya perlihatkan. Jadi ini yang nanti dibuatkan obat batuk tradisional. Jadi proses awal nanti diparut di alat parut kelapa. Jadi setelah diparut sebagian dari kelapa seperti yang saya perlihatkan, kemudian ampasnya diambil. Jadi ampasnya diambil. Dan selanjutnya dicampur air panas atau air hangat secukupnya. Jadi setelah diaduk dengan air hangat, kemudian ditapis. Jadi alat tapisnya ditapis, tapis di wadah yang satunya lagi. Ditapis dan ditekan-tekan, diperas. Oke, setelah demikian kita perlu sendok yang bersih lagi. Oke, jadi demikian. Jadi sudah diolah menjadi obat batuk. Jadi saat ini ada ikatan sementara sakit batuk. Up. Pahit. Nah, pahit. Nah. Pahit. Nah. Nah. Sudah. Yeay. Nilai sih menangis. Jadi untuk balita seumuran adik Patan sekitar 3 bulan, pemberiannya kurang lebih 1 sendok. Jadi pemberiannya yang seperti saya praktekkan tadi. Oke. Sudah. Oke, guys, ini saya berikan untuk adik Asila yang saat ini berumur 5 tahun untuk pencegahan saja. Oke. Nah, udah. Oke. Udah. Udah. Oke guys, saat ini bersama adik Patan setelah mengonsumsi obat batuk yang dibuat tadi dari buah kelapa muda. Saat ini adik Patan
agak mendingan. Dan tadi setelah selesai minum obat, ada Faton langsung tidur. Dan saat ini pukul hampir 13.30, baru saja bangun tidur. Dah. Halo. Saya batuk lah ya, nah. Hah?